Oh, tago. Ayun, tago yan. Tago, tago. Nangkita yan. Tikita. Nangkita yan. Kita po. Ay! Tago nga yan eh. Nangkita eh. Shh. Aba? Bulaga. Bulaga. Ninay? Ikaw ay big girl na po. Ang aming Gianna Pulin. Huy! Ba? Tumalikod ka pa. Tinalikuran mo si mama po. Gianna Pulin. Gianna Pulin. Bulaga. Gianna Pulin. Bulaga. Ay.